إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بعد العياذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله. Pli meyer parol, se parol Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. Pena personn so parol ki ena pli boukou valer, pli boukou linportans, pli boukou lefe ki parol Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluhu, e se le parol ki pli vre, e se le parol ki Allah Subhanahu wa Ta'ala finn prezerve dan sa Koran ki nou tou ena dan nou lakaz, dan tou masjid ena, dan libreri ena, se meyer parol ki'nn desann depi lor lesiel ver Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, e Rabbul Alamin inn gard li kom enn mirak kan li'nn res prezerve kont tout form de sanzman, tout form dalterasion. E parmi, ena boukou, tou so ayat mem meyer parol. Parmi bann meyer parol ki ena dan Koran, dan soura An-Nahl, Allah dir, "ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين." Answit, nou finn revel ver twa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki limem li vinn avek le mesaz, kot limem nou model, nou model se enn sel model, tou bann oulama zot travay montre nou swiv sa model la, tou bann jamaat zot travay montre nou swiv sa model la, tou bann alim ki ena dan lemond zot travay montre nou swiv sa model la, selman model pou swiv, ena enn sel model. Se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pourtan pou li, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn li lord dan soura An-Nahl, pe dir li, "ثم أوحينا إليك", nou finn revel ver twa, "أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا", ki to swiv millet de Ibrahim alayhis salam, din de Ibrahim alayhis salam, "وما كان من المشركين", e ki Ibrahim alayhis salam, li pa ti parmi bann seki asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, meyer gidans, se gidans de Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Parmi so bann gidans, selwi ki pena nanye ki bon pou nou, exsepte ki li'nn ansegn nou. Selwi ki pena nanye ki pa bon pou nou, exsepte ki li'nn averti nou. Sa, se enn fondamantal dan din ki ninport ki dimoun dan sa kominote la, li kapav challenge, li kapav challenge enn savan, li kapav challenge enn alim, li kapav challenge ninport kisannla ki to oblize donn nou lansegnman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, limem li'nn dir konsernan swamem, konsernan limem, "وما بقي شيء يقربكم إلى الجنة ويباعدكم عن النار إلا قد بين لكم." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan Ibn Hibban, li dir, ki li dir, pena nanye ki rapros zot avek Jannah e elwagn zot avek lanfer, exsepte ki mo'nn klarifie sa pou zot. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام." Pena okenn zour kot Allah pli kontan nou fer bon aksion, oubien Allah kontan nou bann bon aksion plis, se parmi se zour. Lerla li dir, yani al-ashr, savedir sa 10 premie zour de Zilhijj. E mazinn faver Allah lor ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki an se moman, nou parmi meyer zour de lasemenn, إن من أفضل أيامكم الجمعة، يوم الجمعة. Meyer zour pou zot, se يوم الجمعة. Parmi bann meyer zour. Aster nou dan zour Jumaa ki meyer zour, e nou parmi 10 premie zour ki 10 meyer zour pou nou fer bon aksion. Toulede inn tonbe. E sa lane la, savedir sa vandredi, le 16 zilye, se meyer zour على الإطلاق, totalman, de sa lane 1442 Hijri la. Pena okenn zour pou vini pli bon ki sa. Gete si pa apre nou sorti Jumaa ziska Maghrib, nou pa pou dormi, zordi nou pou fer enn sakrifis, samem meyer zour dan sa 360 zour ki pou ena dan sa lane la, oubien 365 zour, se meyer zour pou nou fer bon aksion, e li pe tom sa vandredi la, e nou pena de vandredi dan sa 10 premie zour la, nou ena enn sel vandredi. Allah سبحانه وتعالى جل جلاله cela dit. Bann frer ek bann ser, si nou insousian, dan ghaflat, linkonsians, oubien dan lignorans konsernan kifer Allah inn kre nou, savedir la nou dan gran problem. Nou dan gran problem. Fodre ki sa kiksoz la, li enn kiksoz ki tou masjid, pena okenn diverzans ladan, pena okenn dimoun kapav vinn dir lekontrer ki Allah inn kre nou pou enn rezon, ena enn rezon ki Allah inn met nou lor later. Si sa rezon la nou'nn rate, savedir nou'nn rat nou lexame konpletman. Aster la, la bann frer ki'nn sorti vinn dan masjid, tousa dan seki pe ekoute live, zot inn sorti lakaz pou vinn Jumaa. Be ki arive si ou pas kot tabazi, be enn ou asiz laba ziska Jumaa fini? Savedir ki nou'nn rate. Konpran sa mem dounia la sa. Allah inn kre insan pou enn rezon. E li'nn inform nou sa rezon ki li'nn kre nou la. Li pa'nn dir nou, al dan dounia, al gete ki ou anvi fer, al travay, manze, bwar, marye, fer lexame, pas lekol, travay, remarye, remont lakaz. Non, Rabbul Alamin pa'nn avoy nou dan dounia pou sa. Rabbul Alamin inn avoy nou dan dounia pou enn rezon spesifik, e li'nn mansione dan Koran, pena de rezon ki fer Allah inn avoy nou dan dounia. Pena de, ena enn sel rezon. Subhanallah. Enn sel rezon. Pena de, bann frer, bann ser. Pena de, ena enn sel rezon. Zot tou konn sa ayat Koran la, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Se nou lavi, li oblize deroul otour sa lobzektif la. Antan ki enn individi, e antan ki enn oummat osi, parey, Allah inn donn nou enn lobzektif. Alor, sa, dan lot explikasion, nou kapav fer kot Allah dir, شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين. Allah inn donn lord tou bann anbiya alayhimus salam ki pou fer, pou etablir din Allah lor later. Nou gagn de lobzektif. Enn lobzektif antan ki mo tousel individi, enn lobzektif antan ki enn kominote, antan ki enn oummat, nou bizin travay pou inplimant din Allah subhanahu wa ta'ala lor so later. Answit, Allah kre insan. Kan li fini kre insan, li donn li so lobzektif. Allah mem tras enn semin pou li, apel sa ash-sharia. Ash-sharia vedir, kot ladan ena bann regulations, ena bann instructions, ena enn way of life, enn nizamu haya, enn sistem de vi ki deside par Allah, ki relatif avek kreasion sa insan la. Sa insan la, li, ena kiksoz ki bon pou li, ena kiksoz ki pa bon pou li, ena kiksoz pou amenn li ver so lobzektif, ena kiksoz pou anpes li al ver so lobzektif. Alor, Rabbul Alamin, antan le koneser, antan ki selwi ki konn tou, antan le kreater de insan, li'nn tras sa semin ki pran sa insan la, amenn li kot so lobzektif. Apel sa sharia. Kler? Answit, li'nn donn nou enn model. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki finn vinn ansegn nou kouma pou al ver sa lobzektif la. Answit, li'nn donn nou enn sample ki mo apel sa, mwa, first implementation sample, kot li'nn inplimant sa ledikasion ki zot pe ekoute la, lor enn bann dimoun ki pli pir de zan, sete mouchrike Quraysh Makka. Kan inn fer sa first implementation la lor zot, zot inn sorti bann pli pir de zan, bann ki'nn ekoute, zot inn vinn رضي الله عنهم ورضوا عنه, bann ki finn fini gagn jannat, e zot ti ankor pe marse dan dounia. Kler? Fasil la, dan latet, li bizin met enn lord ladan. Answit, Allah inn kre tou kiksoz pou nou. Ki kalite, bann frer, bann ser. Rabbul Alamin, li'nn kre lesiel akoz nou, li'nn kre later akoz nou, li'nn kre tou seki ena dan lesiel akoz nou, li'nn kre lamer akoz nou, li'nn kre larivier akoz nou. Dan boukou soura, dan soura Ibrahim, dan lezot plas osi. Mwa, mo'nn tir enn plas dan Koran, Allah dir dan soura Luqman alayhi salam, ki li dir, ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض. Eski zot pa trouve, zot pa reflesi ki Allah inn kre tou seki ena dan sa dounia la pou zot, pou zot insan? Ki pou fer? Pou li servi tou seki bizin ladan, pou li realiz sa rezon ki Allah inn kre li la. وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. E linn vers lor zot bann faver ki vizib e ki invizib. Right? Alor Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, linn kre nou, linn donn nou enn sharia, linn donn nou enn model, e linn donn nou lexanp ki bann dimoun inn fini met an pratik sa model la, e zot inn fini gagn rezilta kan zot ti ankor pe marse lor dunya. Answit, Allah inn institie lor sa semin la enn bann aksion ki limem premie dan linportans, premie dan linportans, ki servi nou pou amenn nou ver nou lobzektif, apel sa bann arkanul Islam ki zot tou kone, bann zanfan kone. Arkanul Islam, savedir temwagn shahada, temwagne ki personn pa merit adore exsepte Kreater inik, e ki Muhammad, le dernie mesaze d'Allah subhanahu wa ta'ala, e anmemtan, etablir sink fwa salat, se deziem pilie, li faraz osi, me enn pilie, li pli for ki faraz, birrul walidain faraz. Get nou zanfan faraz. Get nou vwazin bien, okip nou vwazin, pa fer ditor nou vwazin faraz. Me kan nou dir swalat, etablir swalat, namaz, li enn rukun. Li pli for ki faraz. E ladan ena zakat, ena fer hajj, e ena osi dan Ramzan, gard roza. Sa se bann aksion ki Allah inn mete pou nou, nou servi, pou nou rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala, dan Quran, li finn donn nou lexanp kifer li donn nou sa lord swiv Ibrahim alayhis salam. La, mo'nn fini ek sa package, kreasion, lobzektif, sharia, model, dunya inn kre pou nou. Kan nou konpran sa bien, lerla mo rant dan deziem parti sa khutba la, kot Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn donn lord Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li finn osi donn nou lord, واتبع ملة إبراهيم حنيفا, ki swiv millat de Ibrahim alayhis salam. Apartir la, la tou jamaat kraze. Tou mazhab kraze. Parski enn fwa ki nou dir swiv Ibrahim alayhis salam, savedir kan nou pou ena pou swiv Ibrahim alayhis salam, bann diverzans ki nou ena ant nou alinterier kominote, li fayir. Nepli bizin ena diverzans, parski din Ibrahim alayhis salam, enn din ki kler dan Quran, kot Allah inn donn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou swiv millat Ibrahim alayhis salam, dan sa ayat nimero 16 ki mo'nn dir zot, kot Allah dir, ثم أوحينا إليك, answit nou finn revel ver twa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا, ki to swiv millat de Ibrahim alayhis salam, وما كان من المشركين, li pa ti parmi bann mushrikin. Kifer sa? Kifer Ibrahim alayhis salam? Kifer? Ibrahim alayhis salam, ena boukou leson dan so lavi, boukou sakrifis dan so lavi, ena sakrifis Ibrahim alayhis salam, sakrifis so madam Sara, ena sakrifis Hajar, sakrifis Ismail alayhis salam, ki zot inn fer, sakrifis Ishaq alayhis salam, sakrifis kan bann la inn vinn gran, sakrifis kan zot inn vinn zenn, sakrifis kan zot inn fini marye, sakrifis kan inn fini gagn madam, sakrifis toutlong zot lavi, zot inn fer sakrifis, ziska ki Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, li finn fer sa millat Ibrahim la, sa sakrifis ki lafami de Ibrahim alayhis salam inn fer, kom pou nou, faraz dan Hajj, dan Hajj faraz, Safa Marwa, rukun, tawaf otour lakaz, jamarat dan Hajj, fer kourbani, tousala se relatif avek lavi de Ibrahim alayhis salam e bann sakrifis ki sa fami la inn fer. Ibrahim alayhis salam, li pa finn gagn, so madam pa finn gagn zanfan ziska ki li vinn vie. Ziska ki kan bann farishta inn donn li bon nouvel ki li pou gagn zanfan, li dir, "Ana ajouz." Madam la dir ajouz, misie la shayb, li'nn vinn vie. Dan sa laz la ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn li bon nouvel pou gagn zanfan. Ki Ishaq alayhis salam avek Sara, e ki Ismail alayhis salam avek Hajar. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, kan sa zenn la, li vinn dan laz zenes, Allah subhanahu wa ta'ala donn dan rev Ibrahim alayhis salam, kouma dan Quran pe mansione, pou ki li fer zaba sa garson la, kan Allah dir, "فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى." Allah donn li lord pou fer zaba so garson. Esey reflesi sa lord Allah la. E reflesi sa lord ki Allah pe donn Ibrahim alayhis salam. Kot al fer zaba to garson dan rev, e rev bann anbiya se wahi, rev avek bann anbiya se yaqin, rev bann anbiya se lord Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, kan li reve, Alor Ibrahim, kan li reve, ki li pe fer? Zaba so garson, savedir se enn lord ki Allah finn donn Ibrahim alayhi salam pou li fer zaba so garson. Ki kalite lord sa? Reflesi nou, ki lord nou ena nou dan nou lavi? Ki bann lord ki Allah inn donn nou? Ki inn donn nou? Inn donn nou manz bef, manz poul, manz sev, manz serf, manz samo, manz mouton, selman pa manz zis pork. Avek enn de laviann pa manze. Ki li dir nou pa abiye? Non, li dir, "Khudhu zinatakum", abiye. Li dir nou, "Kulu washrabu", manze, "wala tusrifu", pa exazere. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, li pe anvi ki ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam reflesi lor Ibrahim alayhi salam ki li pe gagn lord, apre ki sa zanfan la inn ne dan enn laz tre, tre tar, bann frer. Tre, tre tar, kan li vinn vie. E kan sa zanfan la, si li vinn zenn, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn li lord dan rev, al fer zaba sa garson. Kalite tes sa. Esey imazinn sa tes la. Esey imazinn ki kantite lapasians ek yakin bizin ena lor parol Allah subhanahu wa ta'ala pou li met an pratik sa lord la. E reviz nou, nou lavi, ki bann lord ki Allah inn donn nou pou fer, e ki bann lord Allah inn donn nou pa pou fer, e konpar avek sa sakrifis la. Answit, kan li amenn sa zenn la, li dir so garson, "Fanzur madha tara", gete ki to pou fer, mo garson. Garson la ki reponn, li dir, "Ya abati, if'al ma tu'mar", fer seki to'nn gagn lord pou fer to Rab. "Satajiduni, insha Allahu, minas sabirin." To pou trouve, biensir, mo parmi bann seki pou pran pasians. Pasians lor mo nasib. Pasians lor lord Allah subhanahu wa ta'ala ki li finn donn twa pou fer. E mo osi mo pou partisip ladan. E pasians dan res lwin avek dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Se a se moman la, kan li pe fer sa zaba la, ki Shaytan ti rod pou fer waswasa, e li'nn bat li kout ros set fwa, hadith dan Musnad Ahmad. Kifer Allah pe anvi avoy nou, tir nou dan Moris, avoy nou dan Makka, al res dan dezer, answit al bat ros? Lozikman, li pa tini dibout. Pena okenn lozik. Pena okenn lozik dan al tap ros ar ros. Exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pe anvi fer ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li konpran bien ki Ibrahim alayhi salam, li finn gagn lord pou fer zaba pou so garson. Shaytan ti vinn fer waswasa. Li'nn deklar lager avek Shaytan, ki Allah inn donn nou lord dan Koran, "Fattakhidhuhu aduwwa", etablir Shaytan kom enn lennmi pou zot. Alor li'nn tap kout ros, kan to al bat jamarat, to osi parey. To pou ena bann lord ki Allah pou donn twa dan to lavi, pou donn to madam dan to lavi, dan to biznes, dan to iman, dan to akhlak, dan to tranzaksion. Alor to bizin pous sa Shaytan la kout ros. Savedir ki kan nou konpran sa, lerla sa dimoun la, li viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Se sa kourbani. Se sa le sakrifis. Ki sakrifis sa? Sakrifis laviann? Sakrifis disan? Sakrifis kas? Non, sakrifis nou nafs pou lobeir Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Sakrifie seki nou, nou kontan pou seki Allah kontan. Sakrifie seki nou, nou ti kontan fer pou fer seki Allah kontan nou fer. Sakrifie seki nou, nou kontan fer pou fer seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou fer. Samem apel sa sakrifis, samem apel sa kourbani. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li explik sa realite la dan soura Hajj, kan li dir, "Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu taqwa minkum." O bann mousalman, 500 milion roupi depanse dan kourbani zis pou sa trwa zour la. Enn average de 8000 zanimo de 75 000 roupi, li fer apepre 600 milion roupi, mousalman pou sanz lame, kas pou sanz lame dan lespas trwa zour. Allah pa bizin sa larzan la. Allah pa bizin sa kas la. Allah pa bizin sa laser la. Allah pa bizin sa disan la. Li'nn dir dan ayat Koran la ki li bizin. O bann mousalman ki pe ekoute, si zot pa pran kont seki Allah pe dir, nou pou gaspiy nou kas dan vid, nou pa pou gagn okenn rekonpans. Allah pe dir, "Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu taqwa minkum." Allah pe bizin kan zot fer sa kourbani la, pe fer sa avek sa taqwa la. Taqwa la ki ete sa? Par selebre louanz d'Allah subhanahu wa ta'ala, par remersie Allah subhanahu wa ta'ala, par respekte ibadat zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, par respekte bann limit Allah, par pans Ibrahim alayhi salam, li ti pe fer zaba so garson, bann frer. Kouma nou ti pou fer fas ki nou ti gagn lord, nou bizin fer zaba pou nou garson, pou Allah satisfe avek nou? Kouma nou ti pou fer fas sa kiksoz la? E sirtou kan ena enn sel garson. Kan ena enn ta zanfan, nou kapav dir, be, kan ena enn sel zanfan. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir dan soura Hajj, dan verse 37, "Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu taqwa minkum." Laviann avek disan, li pa pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Ki kiksoz ki pou monte? Taqwa minkum. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, ki Rabbul Alamin jalla jalaluhu, nou dir, "Allahumma ij'alna minal muttaqin." E nou pou gete dan deziem khutba, nou gagn enn ide, pa antie, ki ete taqwa e ki ete enn muttaqi. Koumsa, sa kapav servi bann frer e bann ser pou nou amelior nou dan sa de, trwa zour la. Parmi sa 10 premie zour la, mo pe dir de, trwa zour ki reste pou kourbani, parmi sa 10 meyer zour de lane, savedir 10 premie zour de Dhil Hijj, koumsa Allah subhanahu wa ta'ala, li Ghafourur Rahim, inshallah. Rabbul Alamin, li pa pou get dan lepase kan nou fer tawba. E li pou pardonn tou nou bann pese. E li sanz tou nou bann move aksion an bon aksion. Ki nou oule plis ki sa? Rabbun Karim. Rabbun Karim wa Ghafour. Enn Rab ki zenere. Enn Rab ki kontan pardone. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, dan sa ayat Koran ki dan soura Hajj la, ena boukou bann ayat Koran konsernan Hajj e konsernan kourbani, li dir, "لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم." Answit li dir, "كذلك سخرها لكم." Allah inn fer fasil sa bann zanimo la pou zot. Linn met sa dan zot dispozision. Zot trouve sa zanimo, parey kouma nou trouve dan sa komansman khutba, sa lesiel ek later, ek lamer, ek zanimo, ek tou seki ena, Allah inn aranz sa pou nou, inn kre sa pou nou, afin ki nou servi sa, pou nou fer sa ibadat la pou Allah subhanahu wa ta'ala. Isi, Allah dir, "كذلك سخرها لكم." Allah inn met sa dan zot dispozision. Ki pou fer avek sa? Pou nou fer sa kourbani la, pou nou sakrifie sa nafs alinterier ki atase avek dunia la. Detas twa avek sa dunia la, servi dunia la, gard dan to lame, pa dan to leker, dan to lespri, non. To bizin servi li dan to lame pou to gagn axirat. To pa kapav kit dunia la pou to gagn axirat. Gard li dan to lame, ena enn kontrol lor li, servi li. Alor Rabbul Alamin dir, "كذلك سخرها لكم." Nou met li dan zot dispozision. Ki pou fer? "لتكبروا الله على ما هداكم." Pou zot fer takbir. Takbir parmi bann ibadat ki bizin fer dan sa 10 zour la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله." Pena okenn zour ki bann bon aksion, Allah pli kontan ki dan sa 10 zour la, li dir, "فأكثروا فيهن التسبيح والتحميد والتهليل والتكبير." Ogmant dan sa bann zour la, at-tasbih, subhanallah, at-takbir, Allahu Akbar, at-tahmid, alhamdulillah, at-tahlil, la ilaha illallah. Ogmante. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, li met sa dan zot dispozision. "لتكبروا الله على ما هداكم." Zot remersie Allah pou sa gidans la. Nou pa pe dibout divan bann kreatir pou nou fer ibadat. Ki kalite, parfwa nou pa konpran kouma enn insan, li kapav debout devan enn kiksoz ki inn aranze ek so prop lame pou etablir ibadat. Remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou sa. Nou pa pe debout divan dimoun mor. Nou pa pe debout divan bann stati. Nou pa pe debout divan bann zanimo. Nou pa pe debout divan bann kreasion, bann ninport moniman. Nou pe debout devan Allah subhanahu wa ta'ala. Mem nou pa pe debout devan nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou nou fer ibadat. Li, li vinn nou model pou montre nou kouma pou fer ibadat. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, bann frer, bann ser, nou pou depans sa 600 milion la. Selman Rabbul Alamin jalla jalaluhu, li tousel kone pou kisannla ki pou aksepte, me li donn nou enn kriter dan Koran ki Rabbul Alamin dir, kot li, se taqwa ki pou monte. Dan soura Maida, Allah subhanahu wa ta'ala dir, konsernan kourbani, "واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر." Dan listwar de Adam alayhi salam, so bann zanfan, ti ena de zanfan inn fer kourbani. De zanfan inn fer kourbani. Pou kisannla? Pou Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. E sa montre nou, savedir Ibrahim alayhi salam, dan so lepok, ti ena bann ibadat, ti ena bann adorasion ki zot ti pe fer. Parmi bann adorasion ki zot ti pe fer, kourbani. Sa ayat Koran enn prev. Alor Allah dir, "واتل عليهم", lir pou lezan, lezan di liv, le non-mizilman e le mizilman, pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lir, lir, ki pou lir, resit zot, ansegn zot, montre zot, rakont zot, ki pou rakonte listwar de de zanfan de Adam alayhi salam. "إذ قربا قربانا", kan bann la inn fer enn kourbani. Sakenn inn fer so kourbani. "فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر." Allah dir, Allah inn aksepte kourbani de enn ladan e li'nn rezet lot ladan. Pa'nn aksepte. قال لأقتلنك. Kouma li'nn kone ki Allah pa'nn aksepte so kourbani dan sa lepok la, ti ena bann sign ki Allah ti pe done pou nou kone si nou kourbani inn aksepte, kan li pa'nn gagn so sign, li dir so frer, لأقتلنك, mo pou touy twa. Ki li reponn li, me kifer to bizin touy mwa? Pa mwa ki an tor. Aksepte kisannla ki pou aksepte nou bann aksion. Nou pena pou rann kont avek okenn dimoun. Nou pena pou al dimann pardon divan okenn dimoun ki nou pe fer tawba. Nou fer li trankil dan nou lasam. Nou pena pou fer konsesion. Nou pena pou rant dan ti box. Nou pena pou rann kont avek personn kan nou pe fer tawba, nou pe fer tawba pou nou, nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, pou nou, nou prop dibien. Alor, li pe rod dir li koumsa, لأقتلنك, to pou touy mwa. Me kifer to pou touy mwa? Lor ki baz to pou touy mwa? Aksepte ek rezete, se dan lame Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Selman li dir li kifer ki Allah inn aksepte pou mwa e li pa'nn aksepte pou twa. قال إنما يتقبل الله من المتقين. Allah aksepte selman de bann ki ena taqwa dan zot. Alor, letan nou fini ekout sa la, mo ena bann maslak ki mo kapav pran. Ena bann senario la, mo kapav dir, be si koumsa Allah pa pou aksepte, les tonbe. Mo pa pou fer nanye mwa. Kapav enn dimoun li kapav reazir. Dan Hajj, mo'nn trouv dimoun reazir koumsa. Dan Hajj, mwa, personelman, mo'nn tann dimoun tir so ihram, zet anba. Li dir, ki mo'nn vinn fer la? Tes la pa ankor koumanse la, inn zis, kouma dir, pe ranpli delo dan masinn lave, pa ankor met Tide, pa ankor koumans roule nanye, dimoun la pe zet ihram. Mazine kan masinn la koumans roule, ki pou arive? Alor, la, enn dimoun pe ekout sa khoutba la, li kapav dir, ey, sa bagay la pe dir sa, be vomie mo pa fer nanye. Ou fer ou pa fer, kisannla ki perdan? Par kont, lespri pozitif, se mo pa ti konsian. Deziem senario, mo'nn ekout sa khoutba la e mo pou fer kourbani, e mo pou servi sa lokazion de sa 10 zour la, e mo pou fer tawba dan sa 10 zour la, si fale apre nou gete ki arive, les mo rant dan sa 10 zour la avek tawba, les mo rant dan sa 10 zour la avek enn renouvleman anver Allah subhanahu wa ta'ala, les mo rant dan sa 10 zour la, mo pa pou kapav sanz toutswit, mo kapav met enn ti plan dousman, dousman, mo koumans analize ki mo bizin fer, me Rabbul Alamin, enn fwa ki nou'nn fer tawba, kan nou vinn ver li an marsan, li vinn ver nou an galopan. Rabbul Alamin, li Ghafourur Rahim. Alor, sa senario, se deziem senario ki dimoun la, li pa ti konsian, li pa fer salat. Me si li pa fer salat, li pa dan muttaqi, si li pa muttaqi, so kourbani pa pou konte. Ki li fer? Li fer tawba. Li fer tawba. Li fer zefor sa 5 zour ki reste la. Li rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala. E se sa mem sitiasion kan enn dimoun al fer Hajj. Si enn dimoun inn fini ramas so kas pou al fer Hajj, li pa'nn paret lor lalis, li ti pe krwar, be li, li pou vinn dan 2 an, bann la telefonn li, nek rant dan avion, li ale. Kan li al laba, ki li pou fer aster? Me namaz Fajr, li pa'nn fer, Zohar, li pa fer, Asar, li pa fer, Ramzan, li pa'nn gard roza. Kouma li pou al gagn taqwa pou al fer Hajj? E Allah dir, وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Préparez-vous. Amenn bann provizion kan zot vinn fer Hajj. Me zot bizin vinn avek taqwa. Kot li pou al gagn sa aster? Bann li pe rant dan avion, li pe ale. Eski li'nn tor? Zame li pa'nn tor. Eski aster la, kan nou pe ekout sa khoutba la, mo anvi, mo depans sa fi sabilillah, okontrer, mo dir Allah, sa aksion la, mo fer li zis pou twa, e mo fer tawba ver Allah subhanahu wa ta'ala, e mo etablir mo salat, sa ki reste dan sa bann zour la, Rabbul Alamin Ghafour, Rabbul Alamin li Ghaffar, Rabbul Alamin li Khairul Ghafirin, Rabbul Alamin li At-Tawwab, Rabbul Alamin yatubu ala man yasha, e li pardonn selwi ki li oule. Alor nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Rabbul Alamin, nou fer sa tawba la, e answit nou kontign dan sa bon aksion la, e par sa barakat sa bon aksion ki nou pe fer zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, Allah inklir nou parmi bann muttaqin, e kan nou rant dan daira bann muttaqin, Allah aksepte nou bann bon aksion e li met nou dan Jannah. Enn muttaqi, se tre fasil pou koumans so premie pa. Fer kiksoz obligatwar, kit kiksoz haram. Sa se premie pa. Alor nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou vinn parmi bann muttaqin. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah fer li dir dan Koran. Allah fer li dir dan Koran, dir, قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم, dan soura An'am, soura 6, verse 161. Dir ki mo Rab inn gid mwa ver sirat al-mustaqim, دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا. Enn din ki drwat, drwat la ki ve dir sa? Amenn nou direkteman ver nou lobzektif. Enn sime ki drwat, ansegne par Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ملة إبراهيم حنيفا, din de Ibrahim alayhi salam. وما كان من المشركين. Answit, li dir, قل إن صلاتي, mo namaz, ونسكي, mo sakrifis, mo zaba, mo kourbani, ومحياي, mo lavi, ومماتي, mo lamor, لله رب العالمين. Allah pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir to umma, dir zot, Ansegn zot sa parol la. Viv akoz Allah. Pa'nn dir pa manze, pa bwar, pa travay, pa marye, pa pe dir sa la. Selman kan to pe viv, to pe viv akoz Allah subhanahu wa ta'ala. E kan to mor, to mor akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Se sa elan la ki Allah inn fer nou Rasoul dir dan Soura An'am, parmi bann dernie ayat, "Qul inna salati," mo salat, "wa nusuki," mo sakrifis, "wa mahyaya," mo lavi, "wa mamati," mo lamor, "lillahi rabbil alamin," li pou Rabbul Alamin jalla jalaluhu. Dan enn hadith ki sahih, Sheikh Al-Arnaoui dir hadith la sahih, hasan, li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe fer kourbani, ou kone ki li dir, kan li fini met zanimo la anba, li dir, "Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma kana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Seki mo fek explik zot, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li met so zanimo anba, li dir, "Inni wajjahtu wajhiya lillah." Mo pe vir mo vizaz ver Allah subhanahu wa ta'ala. E zanimo la osi so vizaz inn vir ver Allah subhanahu wa ta'ala. Se li ki finn kre lesiel avek later. La sharika lah. Personn pa asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Mo'nn gagn lord pou viv koumsa, e mo'nn gagn lord pou ansegn zot koumsa, parski Allah pena okenn asosie. Answit Rasoul dir, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." E li dir, "Bismillahi, Allahu Akbar, Allahumma minka wa ilayka." Sa inn vinn de twa, sa larzan la, e li pe retourn ver twa. Kan nou fer sa dan sa fason la, Rabbul Alamin aksepte, e ki Rabbul Alamin jalla jalaluhu, li inklir nou tou parmi bann muttaqin, e li pardonn nou pou nou bann pese. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Enn tawba sadiqa, enn tawba sinser, enn tawba retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Pa bizin dimann dimoun, pa bizin dimoun kone ki nou fer tawba. Les dimoun panse seki li anvi. Ou divan ou Rab, fer sa tawba sadiqa la. Zot pou trouv sanzman. Rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Zot pou trouv sa lazza, sa sweetness, sa halawa ki ena kan enn dimoun li rapros avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kan enn dimoun li fer enn aksion zis pou Allah, personn pa'nn trouve. Kan li fer sa aksion la, zot pou feel sa bonte ki gagne dan leker kan nou fer enn aksion. E kan nou gagn lokazion pou fer enn aksion haram, nou pa'nn fer li. Kan nou pa gagn lokazion pou fer haram, nou pa'nn fer li, be li ok, li normal. Me kan nou gagn lokazion pou fer enn aksion haram e nou res lwin, sa leker la pou santi bann bonte, bann sweetness, li pou gagn bann halawa de iman. Viv sa avan ki nou rant anba later. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.